Sige, padasang nga lumasa dito, tambakalan ka. Ampay ya, tabi na kanak, apay niya, tikayat mo ya. Ay naapaw, nagriga laki dito, kasto nga biyagay na ya. Trabaho mo la aminain. Trabaho ti agbirok ti kwarta, tapno dati pagbiag iti dayto nga pamilya. Gamnay, trabaho pa ilang maami mo, nga trabaho iti unag ti balay mo. Ay na, siyak lagarod ti naglaban, siyak pa'y ti naglutaw. Siyak pa ilang mait, agkiraid mait, dito yung paraangan mait. Ay na, nagriget lakit din ayati makaasawa iti chismosa. Ay na, apaw, kasladida agbyag nga saan nga makachismes iti maysa nga aldaw. Ay na, apaw, di da pa'y nga amo nga iminor iti ngiwat da, iti dayta nga chismes. Ay na, apaw, aya, iti lagbosingar kiniyungiwat na dito nga chismosa. Nataki din agmalmalom nga nakatambay dito sa ngwanan ti kantina nga chismes ti obrain da. Ay naapaw, nagriga laki dito kastoy nga biyagan aya. Ida pa'y nga mo nga minor ti ngiwat na nga chismes. Ay naapo aya, nagriga laki din aya ti kastoy nga biyagan. Trabaho mo la amin ay. Awan ti amuda nga aramida rin, di agchismes, iti agmalmalam. No kumamot iminor-minor yaw, dagitang yung ngiwat yaw iti chismes, di makatrabaho kayo ma, iti unag iti balay. Ay naapaw, duray man lang masagada nyo, di taunag ti balay. Ay naapaw, nakarugrugit pa yun, ti unag ti balayan. Awan pa'y maubrayaw, talag chismes ay, ti ubrayan yaw. Apay ya, lakay, kasla ka lang na sibugan nga tukak. Anya? Summer na summer, El Nino nga, El Nino. Asla na sibugan nga tukak nga. Ampay ya, ito po. Ay naapaw, anya, ribor ka man ditan. Anya matiplanom nga papananan, mapanggaman makichismisain. Hindi, bungunga. Ayun na, di ko ah. Madi ka agungungan. Ususilugan! Tampay, aglugan ka pa nga mapan makichismis. Inaapaw, mukman lati papanamong kahit. Chismis man day tabagturungamong kahit. Magayab garod di kumari ko na. Kumaring ko anang manain. Ay na, memorize ko daytan. Kumaring ako anang ko naman. Chismis man daytan na. Awan tinasayaat nga. Umiwat ka. Maipapaay na datang nga kumarim ko na ngayon. Basta kumarim ko nang sigurado, chismis daytan. Iminor-minor mo datang iwat mo ba kahit titi chismis. Ay naapaw damdama, mapas matangiwa mo, agbusingar dayta. Ibagbagak kanya maun. Kapag biitak lang. Pagbiait, imposible nga pagbiait. Damdama, alas 10 ka man nga sumangputay, ninto no rabiain. Sungarod nga lugan ti gamitan. Noon nga lati, chismis yun, aya. Ay naapo, datag di biyag ate sa bali nga tao, ti, paborito yung nga pagtutungtungan. Sige, padason nga lumasa dito, tambakalan ka. No, kung may minor-minor mo, tangiwa mo, tagtrabaho ka man dito yung nagtibalay. Ituloy mo ka dito wala. Ay naapaw, siyak pa'y tagwalisain. Siyak pa'y tagubra dito yung nagtibalayan. Nay, mabanamong ngay. No, kung mamot ti minor-minor mo, tangiwa mo, matipik ka si chismis, di makatrabaho ka dito yung nagtibalay. Naa? Ay naapo. Na? Di ka pa'y mo mapakitungtungtungan ay. Inapo kunak nga iminor mo tangiwa mo. Kunak na agbinor ka. Ay na. Ay, ngay kumang. Apaw. Binangkalnak ah. Ampay ya. Ampay ya. Sabi na kanak. Apay niya tikayat mo ya. Nga ti magbagam niya. Ti kunak ba kahit iminor ko ti ngiwat ka o. Ang kan nakichismisan. Sige, agawid kan tanong kay mo ya. Taglitan mo tayo. Ang ganda ka. Minor.